Borok wngkha kaisa kamini borok. Borok tonglaio tin jona. Hwnkhe borok bihik bwsai tongo, logi tongo boni jethi, boni parani. Borok belai kwthai tonglaio, tai borok rwchalaio, tai tongthaklaio. Norok nai tongno boni history. Ang kaisa tai nogo kaisa hai ma mani sukla. O kobono nogo se ang mano. Biyang biyang koborok phaibai haino kasai, dukhu da mana tongkha sai maliyo. Haji bai jethi, chini ang bo waisa phaikhe, amtwi haikhe no. Yang sa hangke de jethi, jethi mono naithok hangke de. O, ma naithok suka bole. Ma bwswk nakha salamo. Ang le kaisa naithokjak suka, hamjak suka, ma. Nwng bo kaisa sak bo koromo ba, ma muya hakhe koromo hai mwchangwi tongmani to nini totora ba, kaisa haino kiring kiring khe gugura gwnang khe ba, mwswi gugura kanjak hai chwng tongkhamu, masini gugura kaisa hai pungma swk chwng tongkhamu bwle, ma jethi ma naithok suka nini mo, ma bo bani bari tagwi khe mo, o chondon hwnmani aro da. Iko mo se bo jaga jan tagwi phaio. Aboni bumung Chondon ya le, Chondona se. Chondona saha ta. Iko ang khe o tola o teibo phwrwi phwrwi khe gugura khorang hai khe rwna hin tongma se. Abo se rwi se maliya. Ma naithok suka le nini mo. Yapha khoksa kotorma. Ma, ma ba dam thang suka na bwle, bwswk rok thangkha dam. Oro ba dui bori kathi sa bwle, mo aphuru ko Amitabh Bachchan ni busuk achaya da, aphuru rangchak kwlai khaya diba, aphuru wngko mono takri takri hinwi takri ma ta rangchak bo kwlai hinkhe ba. Aphuru rangchak kwlai bwla, hinkhe ang takri narakdi hinwi narakha ta, 30,000 thangkha ta. Oh, naithok sukha, naithok kha. Jethima, ang thangsi nwng. Thang ang da jethi, maisi thangsi hinkhe. Wngkha chaliya jethima, ani ba ayang, o hadar rwjaknai, ayang musuk bwtwi kharijaknai. Nogo borok kwrwi. Ang khe mai khopjak thangsi di hin tongma ta sarigo kwchang kwchang thangma mla jethi. Aw, chai than tang khe ba khopjak se, nini nogo ba tamo borok daily kwrwi mang bwla. Buphuru le nini somoi tong hwno tai. Chai than tang khe ba jethi. Ha, chaliya jethima. Ang bai pailaiya. Somoi mankhe ber tong phaiya no, nong se ber tong phai di, waisa uisu. Thangkha ako ang chaliya. Da ako hwnkhe. A jethima, jethima, nogo da jethima. O jethi da, hada so phai. Tini poisa jethi. Ang nogo phati kwrwi kha jethima, khoroksa se ma masa agra sinai. Ang masa mani, koi masa ya. Nini aro chana hinwi phaimani jethima. Maje chakha sa jethima nwng le. Tei paikha jethi, nwng tamo maisa phaikhe ba? Muya kotor bai chai phaimani. Muya kotor songmani moso kisa nangthaliya. O kompok da thepung bwchwlwi abo bai je khir khareng kha kisa. Tabo swtwi borok bo maya kho ba jethima. Hwnkhe ne, bwsarok le biyang thangsala jethima. O bode, o resana thango, mairum nainani, mairum naijike bwla, hwnkhe nai thakha ta. Ani le kunu khuspata kwrwi resoni resoni mairum rok phata phai tongkha phai tongya kho, ang bo nokni mai chai tongma ba, ang bo naijak ya kho ta jethima. Kumui jethi tam jethala phaliya da. Boroni samung tangkhe bo chuwak nwngo, rang puisa bo yapharya, tangkhe abo bai ma nwngo, hwnkha hinkhe ba ang bai no rwkhlai ri rohorjago. Ni jatha. Ang bini kokno sana se muchung liya, hwnkhe se joli phaio ang. Jethale nwng bai milinani babrok kwrwi kheno, a bagwi khuspata kwrwi. Ang se mili liya, nini jathano ang se rwkhlai ri rohoro. Ang saichung tongmani no hamo. Nini jethi khe tamo saichung tongmaya diba? Nini jethi ba tamo tabuk saichung saichung hwnkhe ba tongano ta khwichang sorai hai khe. Ek se dek pe, chabono tongano, bo kwrwi khe ba ang bo chaya da tongnai, jethima. Ang thangkha, ang o kuai chana hinwi se phaio, ani ba ayang 150 rok kaijaknai, mogodam bo kaijaknai, kaina bari sargo ber tong phaidi hinkhe jethima, waisa phano ta ber tong phailiya ni jethi nogo. Somoi mankhe phaiya ni jethi. Ang thangkha ako ang phailaidi kwnwi no, phailaidi. Tamo biyang thang phaikhe si bwtwi. Ration thang phaiman dara. Oh. Kaham tongo bwle? Kaham bwla hiligwi tongkha mairum. Olo somoi mankhe berai tong phai sino. Phaino somoi mankhe phaina ko. Eh, ang rom phaikhe dei. O. Ari tam khe rom abo nogo asuk asugwi chalanai simi borok. Romdi. Lengkha. Khnakha de? Tamo? Ei jethi sinor phai thango, berwi tong phai di hini sariko. Tam hwn berwi lai nwi waisa phano thangjakya ba. Taheng thanane nogo samung pailaiya. Himdi ta thanglaiya nw, bobo sinor berwi tong phaio, hai khe se borok bai kwthai tongnani. Do ako thanglaiya ta. Twi twi guna ako ang. O mairum no yang side khlai rwdi. O, jetha song khaida jethima song. Ha, asuk de, jetha, jethima, asuk di. Ang twi nai gera na. Aw. Uff. Ba, saichung tongjak bobo. Twi tira nang na lagi jethima. Kuai rok sa na bo, phate sina jeri apai thangka. Nangya nangya jethi, iko mo se chana rok da hwn tamo. Kwrwi hwnkhe bo tongthung ta do jethi, ang ja nong twi hwnkhe mung phatwi. Kwrwi hini saiman khe. Ang o sargo na hana hin tokha ta hati khaitwi. Mai twi chai thang chidi ta, twi le machi asala nong no rohorliya, jethima. Ale nong ro machi phaio. Nong no mai phachi chana nang kwpal kwrwi di ba, chai thani ta. O toksa hakaya masa tongo. Abno rathre song chari rohor ang ta jethima. E, chai, chai, jethi. Bor chai tongnani. Jethi saka ba chai thanglai si wan ta tam hi. Do ako. Cha kha sai thanglai ta do. Tamo se bokhorok rok sabai khe, amai o, bokhorok sabai mani tamo se deher bani. Ai mai wngkha saimaliya, ma. Tus thwiya kya? Ma. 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 Oi, yang se bethaka, mora siktwi. Bethaka. Ma. Mai o. O siktwi bethaka. Mora. Tus thwiya kya? Tamo, tamo, tamo? Ha? Mayo, kasa saji, diha jala borang mani ani. Tep sa thadi. A toksa hakaya no sa tep thok thok jagwi, uff, sa tina ma khai. Ang saya, sa ni hingka. Tep sadi. Tau tam khanu kha, tam kha tabo. Tang ba nang tabo, tang. Mayo, diha jala borang wani. Ma, tam jani pasai maya rong, mayo, bokhorok dugai man sai maliya. Ah, deher jala pran sukani. Cha thani tebo thokjagwi, thokjakma se ba. Ma, doctor se tege, doctor, doctor ano. Ma, yo thini kya? Tabo ang nono tam khe se doctor twlangnai nahla. Tabo rang khosokmani bo kwrwi. Tabo ani bokhorogo rwjwi twlangnai nono tabo. Ari, chathama le buini soriya hinkhe, buini nok nok haino chao. Mendra, ta chadi, hinkhe chakrangmani raikos, tao khe bini oro khiswtwi ma sui tongtina ba ang, raikos wngmani hai kaswk ang thamchi kamani khai, thamchi rokno biyang khibi khe mendra. Ani mani kasu, kasu suka. Ani ri se suna koi, koi bini. Mendra. Jala nung su. Palno jala. O tang kha dang kibu thai. Are ta sasi da. O kasu khin kupuro, khin kupuro. Tama samung jan sa kha se. Tam bo jaga thangi thalai ba. Are ta sasi phari nogo phari nogo phai kok salayan. Do handa ko. Asu dara. Ta sasi dara. Sari. O jethi, chini nogo nang jethi no, o jethi Korisma. Ibong ro, berai phaidi hwnkhe ba, beraina hin thanglaiya. Hwnkhe mai chai thangni hwnwi sao hwnkhe ba, hwnkhe ang bo chaya mani to, ani morok no chana hwnwi sao hwnkhe ba, chai thalai siwano hwnwi. Hwnkhe ba, chai thalaina hwnwi phaimani aphuru toksa hakaya phuru jani. Toksa, abo bai chai phaimani theke, Kaswk tamjani khin kupuro, kaswk deherok ayung muyung jagwi bachai se maliya nahari. Tamjani wngkha, deherok sakurjagwi, deher sakurma bori poni chari rikha. Ba, tamjani wngkha sai se maliya ang aphuru theke. Oh. Kobik man nogo de. Hingke ang no kaisa kok sanda. Sari tam dara. Boni gusti wa di sekal mata ni lebo bini ama song. Buma se bung ke ba bwsa tangwi ringa tongo be. Bini bwsa sure bango. Eh, ra ba heleng la. Eh, na ang kok bisi tege tondi, ang nogo thaka tondi. Hai jang no ba. Mo bo sai kwlangmani tamo kubui da wngkha, chengara da wngkha. Aswk dini tonglaimani mohai tongya kho. A je chai phai phuru thesa hai wngo. Mo ang bwsago no kisa naisomwi ma nainai. Naisom naikhe se thik wngnai. Mo wngla. Mo haino wngnai. Model kwcham rok jali jak ya pharwi bikhi ma wngwi tongkha na ma somoi bo kwrwi kha. Ma ma twi man sing sung. Ma bang suka homa, ha? Somoi bo maliya na tengna bo. Mayo, moto bai suka. Mayo. Mama. Mole. Nangani bikhe seng mani ko phungwi kanan tini. Hingdi, hingdi. Mon tini rwmale rwnai ang, mon da. Bono yak manai ang tini swkal jwngmano. Drwk swkal rwmale rwsinai bono ang.